Hlan lio ah hin aw tu chan kan ngakchia deuh lo zong ahcun a si zong si pah lai nain hlan deuh vak ahcun Laimi ram i khua le ram i ei ti bawi deuh miphun a fawinak in bawi phun cun hlan lio ahcun mithiang mithur ti rak um rak si kaw makha mithiang ai timi hna bawi phun pawl nih khan hodah an fapa caan rak kawl ti cun bawi phun ve kha rak kawl a si. Cun mithiang ai timi hna nih khan mithiang timi innchungkhar kha an rak kawl. Mah cucu anmah le an tik le an caan ning cun a rak hmaan tuk tiah ka ruah. Ka tho khan tuk. Zeicahtiah cun mithiang ai timi pa pakhat nih a fapa ca i mithur an timi nuva ṭhit cu a rak si kho hrimhrim lo. Mah kha lungput policy kha ka duh taktak mi si. Atu cu Khrihfa kan vung can cang tikah a piangtharmi hi mithiang kan si ve i a piangthar lomi hi mithur an si ve caah khan piangthar fanu le fapa nih nupi va le kan kawl tik hna khan kanmah he a phun ai lomi a phun ai lomi ka ti tikah vawlei lei phun kha ka chim duhmi si loin thlarau lei Pathian nih mithiang tiah cohlan kan si bantukin kan nupi le kan fanu le nupi va le kan fapa le nupi ca bak ah hin thlarau lei mithiang tak kha kan kawl ve hna awk si. Bawipa nih nannih cu tlangbawi phun miphun sang nan si ti bantukin miphun sang a si ve cangmi nih cun thlarau lei miphun sang a simi kha kawl ve awk a si lo maw phun kha kawl ve ding. Siangpahrang nih cun siangpahrang phun kha siangpahrang le siangpahrang kha um ding si. Chim ka duhmi si. Asinain cucu siangpahrang phun kan timi cu hlan lio tisa siangpahrang phun ka si lo. Nihin ni thlarau lei siangpahrang phun nih hin kan phun cu kan kawl ve hrimhrim awk a si ti kha ka vun tuk na chimmi kha.